Chicos de YouTube, estamos acá. Ahora estoy en la casa de mi amiga Leticia. Hoy le vamos a hacer una broma que va a agarrar una estrellita que tiene olor a un gato. Miren, estos gatitos se metieron aquí adentro. No se ve tanto, están todos oscuros. Bueno, y voy a hacer que agarre como una estrellita que está llena más o menos de caca del gato. A ver, voy a cortar un pedacito para que yo no lo toque, pero yo se lo voy a dar así. Bueno, y lo voy a agarrar. Y yo cuando se lo dé, le voy a decir que se lo pase por la cara. Bueno, ahí, acá la tengo la cámara. Leti, vení. ¿Qué pasa? ¿Querés esto que es como... ¿Qué es eso? Como un jabón. Como un jabón. Sí, agárralo. ¿Qué? No, pero no es nada. Pásatelo por la cara. ¿Qué es eso? No es nada. ¿Qué es eso? Pero no es nada. Agárralo. Pásatelo por la cara. ¿Por qué? Porque es rico. ¿Pero qué es? Tiene olor. Porque es así. Pásatelo. ¡Buah! Te dejé con un... Estoy haciendo una broma para YouTube. Mira, ahí está la cámara, ¿ya ves? ¡Ay! Encima tenía las manos con eso. Que no sé por qué. Bueno, amigos, y todo, para que les haya gustado este video. Si les gustó, suscríbanse, compartan y denle like, por favor. ¡Mua! Un beso. Y Le voy a dejar la descripción aquí bajito del video de ella. Para. Digo, el canal de ella. Un beso. Chao. Esperen. Ay, ahí se ve mejor. Ah, Que sí. bueno, un beso grande. Chao. Para eso no quiero ser su amiga. Esperen. Se trabó todo. No se trabó. Ahora les quiero mostrar un gatito. Esperen. Bueno.